Servisu manutensaun rona vale rua ne'ebé fó fiar ba kompañia Wickes atinje ona pursentu 40. Diretór Jerál Administrasaun Ministériu Defeza, Nuno Carvalho dos Santos, informa progresu manutensaun rorua ne'e ba jornalista sira sesta-feira semana ne'e iha Komponente Navál Hera, Dili. La'o daudauk iha ona 40 pursentu ba atinjimentu sira-nia, sira halo reparasaun ba iha rorua ne'e. Hein de'it depois kuandu iha Behau ne'ebá, kuandu sira rampa ne'e sira hadi'a hotu, i ró ne'e sei bele hasa'e fali ba iha rampa ne'e, para depois sira halo fali manutensaun ba esteriór nian. Interiór nian kuaze sira halo. Ida seluk hotu ona, hela ida seluk, portantu, por volta de 40 por cento sira atinje ona. Enkuantu orsamentu ba manutensaun ró navál rua ho totál osan dolar amerikanu millaun 3 resin. Orsamentu ba ida-ne'e, hanesan ha'u hatete beibeik ona, iha 3 milhões e tal ba iha ró rua, Sangay nian ne'e, klase Jaco ho Betano ne'e. 3 milhões e tal. Uluk aloka iha CAFI, maibé ke sira la konsege iha ne'ebá, ami husu autorizasaun Primeiru-Ministru nian, para depois aloka fali mai iha liña ministeriál, mai ministériu, i felizmente iha tinan ne'e ita konsege halo ba iha, ba tender, depois agora hetan kompañia, i kompañia ne'e mak halo daudauk ba bolu hanesan manutensaun i reparasaun ba iha ró rua. Reportajen Ada Azevedo, Televizaun Timor Post.